Anai chỉ hiểu là hôm nay là có bác trưởng buôn với là có anh công an viên là cũng là người địa phương và trong thôn trong làng của mình cả. Cái thứ nhất là cái hành động của mình á, là vi phạm pháp luật. Và hôm nay là yêu cầu chỉ là hai cái cam này. Ôi, hôm nay ngồi. Chạy rồi. Chạy rồi. Ok, lên lại đi, người khác ngồi để chạy. Cái thứ nhất là như vậy, để nói cho chị hiểu, cái thứ nhất là về cái mặt pháp lý, là hiện tại này là cái tài sản nó đã đứng tên người khác, mà cái người ban đầu chỉ bán với người ta là như thế nào không biết, giờ nó đã sang tên người thứ hai, thứ ba rồi. Và người Biết đâu, mình đâu có nhận tiền, đâu có tiền vay đâu. Không, cái không nhận tiền được rồi à. Không, không à? Không, để mình nói này. Ừ, bắt mình duyệt hết tệ ăn hẳn. Thôi, bây giờ Mi Jin, à, Mi Si. Ờ, bây giờ nói Mi Si này. Mi Si. Tôi là trưởng, tổ trưởng tổ phòng chống tội phạm, đây là đồng chí Hồng, tổ phó, đồng chí Tùng. Sao mà lại có mình không? Bây giờ tôi nói là từ này. Tao nghe. Nghe gì mà chị? Tòa án chưa xem xét đâu. Tòa có quyết định rồi. Có quyết định, quyết định, ya, mă ya, mă kơ mâo nhận sa bao. Ăn kơ sĕ thách lĕ kơ ăn. Ủa, rồi, bộ làm việc là chưa được đưa bản án cho chị coi hả? Đã có cái bản án rồi. Bản án, bản án, bản án tôi lẹo, bản án, bản án. Thì về sao thì. Ê. Sao lại tòa lại không cung cấp bản án cho mình? Mẹ cũng có bản án rồi, tỉnh cái. Rồi, thứ hai, ra chị vì anh ra làm việc, tụi tôi đưa cho tất cả cái bản án đấy. Mà nói đối này, mình mà tiếp tục, bây giờ cái bìa đó, cái cơ quan nào cấp sai cái bìa đó, cơ quan nó sẽ chịu trách nhiệm. Nhưng hiện tại cái bìa đó đã được cấp cho cấp và có các cấp có thẩm quyền đã cấp cho cái người đó. Mà mình vào, mình vô lối vô phép, mình vào, mình phá, mình hủy hoại, chúng tôi sẽ xử lý hình sự. Và trường hợp ngoan cố chúng tôi sẽ bắt giam. Tôi nói trước, không phải cái vô phép vô lối muốn làm gì thì được đâu. Không có tiền vay. Đấy, cái việc đó thì mình ra mình trình bày, được phép trình bày. Nhưng mà hiện tại cái việc đó mình phải ngưng ngay. Mình phải ngưng ngay. Có tiền, có tiền mới được. Không, tôi nói này. Thì tôi nói với chị này, hiện tại ấy, cái bìa đó, cái bìa đó hiện tại là đã được nhà nước các cấp có thẩm quyền. Dạ, nhà nước mà lại đặt đồng bào. Nhà nước mà lại đặt của mình hả? Hả? Phải là nhà nước lấy rồi, ai ký giấy tờ đó? Ai ký vào? À, nhà nước là phải người thiếu đất thì phải cho đất. Ừ. Người dân tộc thiểu số là phải cho đất. Ừ, tại sao người Kinh lại đất hả? Sao mà nói như vậy hả? Không biết mà sao mình lại đi ký bán cho người khác? Đâu bán, họ bị lừa. Không bán được, ai sang bìa của chị được? Ờ, bìa đâu? Tôi xem. Đi xem 10 triệu là ai ký? Ai ký? Ai ký? Mít dứt. Ai ký 10 triệu? Mình đâu có ký 10 triệu đâu. Đâu có lập bìa 10 triệu đâu. Hồ sơ. Tao không nghe. Hồ sơ tôi làm đơn bên tòa án rồi, tòa án cũng giải quyết, chưa giải quyết. Đâu có giải quyết, mình cũng đi rồi. Một tuần nữa đi. Đi tòa án rồi. Mời này. Mời, mời. Mời gì? Ta không nghe. Đi lên. Mời gì mà mời mình hả? Mời, mình là mời, mất đất là mời hả? Mất đất thì mời hả? Mời tao hả? Bây giờ mình tao không nghe ta hả? Cái gì chưa đúng á. Thì mình lên mình trình bày. Trình bày. Mình giải trình. Ê, trình bày cái khoa, cái hiện là cái đứa ê đầu bên eo công an tùm plư lên nào là. 10 lần đi công an, sao bên này, bên nhà mình hả? Giờ chính quyền nó mời thì anh chỉ có chấp hành. Thầy đặt người ta là đặt thờ cô nên lại bán, lại bán hả? Không giúp cho dân hả? Tôi làm đơn mẹ. Mình làm đơn, mình đã làm đơn gửi công an chưa? Làm rồi. Làm rồi, làm rồi, sao bên này? Gửi hồi nào? Gửi cho ai? Gửi ai hết, đầy đủ hết rồi. Không, gửi cho ai lên để họ lên, tôi xác minh lại gửi cho người nào. Ở mà tòa tỉnh thì bà tỉnh thì gửi kẹo. Lần thứ hai rồi bên này ạ. Ý là lên mình gửi cho ai thì lên đó mình cung cấp lại cho tôi. Để chúng tôi sẽ mời cái người đó ra làm việc. Ừ. Cái mời là chị là cái làm việc phần cha loại dọa lần thứ hai, lần thứ ba vậy. Lần thứ ba tao có biết đâu. Đi ký rồi. Ai dọa, công an dọa ai, ai công an nó dọa chị? Ờ, xã hội đen, không phải công an dọa. Nếu xã hội đen mà chúng dọa gọi chúng tôi, tôi sẽ xử lý. Ừ. Cái bìa này là tài sản nhượng ngày 22 tháng 5 năm 2023 cho qua cho bà Quách Thị Tình này. Là 2023 đã sang cho bà Quách Thị Tình này. Rồi tháng, ñu cho mă tháng 8 năm 2000, yă mơi kơ ngă lah hră tơm dua thŭn ñu kơ. Yă kơ yă lah ngă hră tơm ăn. Kơ ngă hră anŭn năm 2003 mơ̆. 2023 đúng không? Ừ, ba, nghĩa là đợt đó là Nhờ người khác làm giấy tờ đúng không? Không, không phải đâu. Harit bị lừa thôi. Đâu có làm giấy tờ đâu. Đâu có làm giấy tờ đâu. Harit bị lừa mình đó. Thì không biết lừa hay không lừa, nhưng mà phải có chủ nhà ký vô đó họ mới sang nhượng được. Không có cơ quan nào làm. Ý là đợt đấy có nhờ ai làm cái gì không? Không. Không. Vâng. Làm sao mà tự dưng lại, tự dưng lại nếu như không có chữ ký, không có lăn tay tại phòng công chứng thì làm sao mà sang nhượng được?